ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ သူရသတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုရသတိ စံ မေ မာတာ မာတာ စံ မေ သုရသတိ devī anukammaṃ upādāya paññā dehi me Thuratati devī dhanaṃ dehi me Thuratati devī lābhaṃ dehi me Thuratati devī bhogaṃ dehi me Thuratati devī viraṃ dehi me Thuratati devī siriṃ dehi me Thuratati sukhaṃ dehi. Thuratati devī antarāyipasodhanaṃ me Thuratati devī sabbasiddhiṃ dehi me Thuratati devī sabbadhanaṃ dehi me Thuratati devī mama vigake okamā dehi. Buddhasāsane tiṭṭhatu tiṭṭhatu. လိုရာပြည့်မွန် ကြံရာပေါက်ရဲ့ စိတ်တရိုးစုံ ပြည့်စုံကြပါစေ။ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီရဲ့အလား တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ စိတ်ကကြံတိုင်း လိုတိုင်း တောင်းတတိုင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဘေးရန်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးစေသော Yandunnimittalamāhamangalassa ဂါထာတော်။ ဘေးရန်အပေါင်းကိုနှင်သောဂါထာတော် Yandunnimittalamāhamangalassa အယောသမနာ မောသကုဏသ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittalamāhamangalassa အယောသမနာ မောသကုဏသ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittalamāhamangalassa အယောသမနာ မောသကုဏသ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. ကံပွဲကံစဲအောင် သိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ဘဝဆက်ဆက်မှ ကုသိုလ်ကံစွန်းဖြင့် ကောင်းမွန်မြင့်မြတ်သော အခြေအနေသို့ တက်လှမ်းနိုင်စေသော ကံပွဲကံစဲအောင် သိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Atthi devatā manissa kusalo upāgato mayhaṃ. Idaṃ puññaṃ somhi devatānaṃ sukhadassa. Tena puññānubhāvena sabbarogā vimuccantu, sabbamalā vimuccantu, sabbasokā vimuccantu. Tesaṃ mettānubhāvena laddhā lābhā bhavantu me. Laddhā bhogā laddhā sukhā bhavantu me. ဆင်းရဲကင်းဝေးချမ်းသာတော်မြတ်ကြီး။ Tissa-imissa yatanaṃ gehavatthissa bhojanaṃ. Tatthaññepi yathāsiddhaṃ bhāveyyāmha taṃ na me sinaṃ. Natthidāni vācanaṃ dukkhaṃ, deyhīti vācanaṃ laddhaṃ. Tasmā natthidāni deyhīti mā me hotu bhavābhave. Manussānaṃ paṭigamma devānaṃ piyyabhojanaṃ. Vatthā bhogassa me hotu parivārāti suṇārā. သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nātā nibbutā jinā, Tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave nikkantarāpi vinassantu asesato. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါရာတော်မြတ်ကြီး၊ ဒါနသိဒ္ဓိဂါရာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe honti samāgamo, tānaṃ pālesi saṅghassi nāthaṃ vibhūsaṅgamo. Sabbe yeva samādhuṭṭhā sabbe kumbhītā saṇavasatthā, saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti varajā rājā tusitā dosariyampi, jayaṃ uppatti saññassa dhammo na jayaṃ uppatti saṅgho. Vessāmi bhave dehaṃ dhammañca duye paṭhavissa duye bhayaṃ samuddassā satthahu duye tato ve duyaddayaṃ vadanti. Sattecca dhammo asattecca rājā. Arahaṃ pahīnājayaṃ sugataṃ amitvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanamaramaggaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. တောင်ပြည်လာဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ ယိုကြည်ယိုနှင့် ဆိုးညံ့မြတ်မှ ပြည့်ပြောင်းစေသော ခံစားတတ်ကောင်းစေသော ကာလတော် အနေက သတ္တသမ္ဗုဒ္ဓ ဥပ္ပန္နပရဏာသက မမ တိတေ ပရိတန္တု ရက္ခန္တု တေ မမ သတ္တ သုခဝံ သတ္တဓမ္မ ဒိဋ္ဌန္တု ဟတယေ မမ အမေ ဧတေ ပါလယန္တု သုခန္တု မမ သတ္တ သမ္ဗုဒ္ဓါနရဟန္တော တေဇဝန္တော တတော သတော တေယမံ အသေ ပရိတ္ထန္တု ပါလယန္တု မမ သတ္တ ဤတောင်ပြည်လာဆရာတော်ဘုရား၏ ဂါထာအကျိုးကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေး ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ သုရတတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုရသတိ စ မေ မတာ မတာ စ မေ သုရသတိ devī anukammaṃ upādāya paññā dehi me Surasadī devī dhanaṃ dehi me Surasadī devī lābhaṃ dehi me Surasadī devī bhogaṃ dehi me Surasadī devī pīraṃ dehi me Surasadī devī siriṃ dehi me Surasadī sukhaṃ dehi. Surasadī devī anantara antarāyī pisodhana Methuradhāri devī sabbasiddhidevī methuradhāri devī sabbānandadevī methuradhāri devī mama vikake okamate buddhasāsane tiṭṭhatu tiṭṭhatu. လိုရာပြည့်မောကြရာ ပေါင်းရဲ့ စိတ်တမျိုးစုံ ပြည့်စုံကြပါစေ။ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီရဲ့အလား တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ စိတ်ကကြံတိုင်း လိုတိုင်း တောင်းတတိုင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဘေးရန်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးစေသော Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca karontu. ဘေးရန်အပေါင်းကို နှင်သော karontu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. ကံပွဲကံဆယ်အောင် သိဒ္ဓိကာရတို့မြတ်ကြီး ဘဝဆက်ဆက်မှ ကုသိုလ်ကံစွန့်ဖြင့် ကောင်းမွန်မြင့်မြတ်သော အခြေအနေသို့ တက်လှမ်းနိုင်စေသော ကံပွဲကံဆယ်အောင် သိဒ္ဓိကာရတို့မြတ်ကြီး Atīte vandamāne ca akusalo pakato mayā, idaṃ puññaṃ sāmi devatānaṃ dukkhārañca. Tena puññānubhāvena sabbarogā vimuccantu, sabbamalā vimuccantu, sabbasokā vimuccantu. Tesaṃ mettānubhāvena laddhā lābhā bhavantu me. Laddhā bhogā laddhā sukhā bhavantu me. ဆင်းရဲကင်းဝေးချမ်းသာတို့မြတ်ကြီး Gacchāmi ca yaraṇaṃ gehavatthe ca bhojanaṃ. Tatrāññepi yathācittaṃ bhāveyyāhaṃ taṇhamasīnā. Natthi te vāsanaṃ dukkhaṃ, dehi te vāsanaṃ tathā. Tasmā natthi te dehi, mā me hontu bhavābhave. Manussānamatikkamma devānaṃ piyyabhojanaṃ. Vatthā bhogā ca me hontu parivārāti sundarā. သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး၊ ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ bāleti saṅghāti nāsaṃ bhikkhusaṅgamo. Sabbe yeva samādahetha sabbe kumbhaṇḍe satthavassaṃ, saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti vippassa laddhā tusitā dosarī, yampi jayaṃ uppajjati tassa dhammo na jayaṃ uppajjati. Taṃ no vessāmi bhayadeyati dhammañca duyye paṭhaviñca duyye bhayaṃ samuddassā tathā huduyye tato ve duyyatayaṃ vadati. Saddhiñca dhammo asaddhiñca rājā. Arahaṃ pahīnānāsayā sugataṃ amitvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. တောင်းပြီလား ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ယုံကြည်ယုံနဲ့ အဆိုးညံ့မြတ်မှ ပြည့်ပြောင်းစေသော ခံစားတတ်ကောင်းစေသော ကာလတော် အနေက သတ္တသမ္ဗုဒ္ဓ ဥပန္နပရဏာသက မမ တိတေ ပရိတန္တု ရက္ခန္တု တေ မမ သတ္တ သုခဝံ သတ္တဓမ္မ ဒိဋ္ဌန္တု ဟတယေ မမ အမေ ဣတိ ပါလယန္တု သုခန္တု မမ သတ္တ သမ္ဗုဒ္ဓနရတော တေဇဝန္တော တတော သတော တေယမံ အသေ ပရိတ္ထန္တု ပါလယန္တု မမ သတ္တ ဤတောင်းပြီလား ဆရာတော်ဘုရားဤဂါထာအကျိုးကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါ